to aprangsi media iktum hana keropilo pininili tum tong sikot pen Karbi Anglong Women Justice Bokajan District Committee sangti hidi nili tum bithang sai hemlong kaching tong nangkok la pen kaching ngung nangkok kalam thelan lo kidam tang tarik kep ajo nili tum mamuso hukuri tisopi apran karmutet aputhak nili tum hinstami ningduk lo la pen ningduk parpik lo lasi nili tum mahin besitami dak Bokajan District Committee nili tum dak Bokajan District Committee hin besitami sorlo akisung aposi nili tum sitami la so puthak ahok pet akang sai ke longjia phansi nili tum hinstami chuning ridun lo lasi pinia bangke nili tum dak Bokajan Civil SDO longsi la pinpura loi pak pen chuning ridam lo alang liphan apran kar mudet abangku apan prajin pen tong sekot pen la kiri katar lip aputhak cerap ceto dun tha la pen cerap ceto dun ji punili tum ning the si la pin pura lo pidam lo si son thak thak si Karbi Anglong ke the ki ding atum pen dang lok nili tum kaching hon Dr. Duliram Rong Hangsar panstami yesamet nili tum soar lo tumakisu alang listami RDP ponpen labang so muso bukuri tisopi apan apran karmu det bang apan prajit pen la kiri katar lepen alang lipang stame ahok akang sai ke longjia phase nilitum ahin bestame kachoning ri pedo ponlo lasi non nilitum kedam tang aho setame lapuson lo nilitum soar lo tumakisung non porni setame nilitum jokun e pusi nilitum chini dam lo lasi nilitum soar lo tum bhan setame hai hai akisung pen ki jok ke longjia phan ke Karbi Anglong along ke nilitum ke monsam lo pusi ning thelo lasi la hai hai aki sung pen ke jok jia phan ke nang nilitom phan kai ke sitame cherok tok pen niri netar lepidun tu la pen rai dun tu pusi Karbi Anglong ke the ki ding pen dang lok apa sitame nilitum ka choning ri pen lanse choning ri lo la lo nilitum ke jasamet ke swar lo phan ke kai ke sitame nilitum phan nelang plot aso labang ini litum ning duk pig lo jong si lapuan ang deng li rok le pudang te ni litum sitame ahok akang sai ke longji la so justice ke longji phan bang ke ni litum ta thek an un an pen ni litum sitame kachisong ang deng po sitame jong si la non sarkar nang ke rabdun pen la law and order tum kaddo ka bang ritar le bom lo oi phi sitame la hai nang rabdun det pen jong si abang hu thek long ba long lo le pudang te ni litum sitame ahok pet akang sai ke longji phaske nilitum tame kachisong sita dengpon po nilitum ke lalo athe inut arta ke jum heklang okor janglang ke matidi okor janglang aposia lang like penan ke do anut ka prek pen lapu sona tomuta arjulong le pusi rap ke ongdung ara tatum chithan pon aposi okor janglang apora lang lithan lapu an aning ki so bang khu abang pi ko matma labang ka hok pet pen ke ritarli vek nang ji pusi nilitum labang so pin pura long jong pot pet akang sai palong dap dia phan kethi ding dun hanta tuning ri dun nang pokpo thi mane hukuri pisopi thang adai avi pen hema lo mi kyang pen si ki nang lo bangke adai avi pin man si ki nang lo pot na bangke pet akang sai ke long dap dia phan kethi ding dun hanta tuning ri dun lo